Ơ adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hră hiăp Adai amăng hrơi Khua tal 16. Hrơi kơkuh pơpŭ kơ Pô Pơtlaih. Tơma hră Yôhan 13, glông 13 truh 18, kơdrăt 21. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua laĭ kơ Nikôđem: Ƀu hmâo hlơi ôh đĭ pơ adai, plă ƀu djơ̆ pô trŭn rai mơ̆ng adai. Pô Ană Mơnuih kar hăng Môsê yŏng đĭ laih ala amăng tơdron plač, tui anŭn mơ̆n brơi yŏng đĭ Pô Ană Mơnuih, đah mơ̆ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai khăp hlâo đơi kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng ha sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu huăi răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu pơ lŏn tơnah, đah mơ̆ kơl kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ đah mơ̆ lŏn tơnah dưi jing tlaih yua mơ̆ng Ñu. Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu huăi kơl kơđi kơ pô anŭn ôh. Hlơi ƀu đaŏ gưt ôh jing kơl kơđi yơh kơ ñu, yua kơ ƀu đaŏ gưt ôh kơ anăn Ană Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi sĭt, ñu nao pơ bơngač, đah mơ̆ dŭm bruă hnuă ñu jing rơđah, yua kơ ngă laih amăng Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni pơang ơ adơi ayŏng, amăng hrơi anai hiăp Yêsu Khua ơi Yôhan čih. Ta ƀuh Yêsu Khua Ñu laĭ: Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh ta ƀuh kiăng ta krăn Yêsu Khua, Ñu sa čô Ană Khua Yang Adai trŭn rai jing ană mơnuih ta, sar kar ană mơnuih ta. Anŭn yơh arăng pŏng laih Ñu ƀơi kơyâo bơrkal yua tơlơi soh sat ană mơnuih mơnam ta. Hlơi đaŏ gưt kơ kơyâo bơrkal, hlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, Ană Ama Adai kơnơ̆ng sa čô, amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn Yêsu Khua Ñu laĭ, yua kơ Ama Adai khăp hlâo đơi kơ ană mơnuih ta, tơl Ñu brơi Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô. Anŭn mông anai hrơi anai ta jao rơkâo Yêsu Khua pap brơi mơ̆n dŭm tơlơi sat tơmbăm amăng tơlơi ƀah mơnuih truh mơ̆n. Rơkâo pơ̆ng ai mơ̆n, rơkâo pơ̆ng phrâo, pơ̆ng jua, pơ̆ng jua ƀing ta. Brơi ta thâo đĭ hơdip, thâo dlăm kơyâo bơrkal, ta pô đaŏ tui tlôn Yêsu Khua. Thâo đaŏ gưt kơ Ñu, Ană Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Ta bơni pơang Ama Adai, kơnơ̆ng sa čô ƀing ta. Amen.